video hta e, anhte YouTube monetization hpe shawk lu na matu jahpring jasup ra ai step ni hpe tsun dan ma wa na hku re. Kaga YouTuber ni, kaga content maker ni tsun dan ai mung na yu na sai, mu yu na sai, timung, ndai video hta e gaw Jinghpaw hku, Jinghpaw ga hku nna mi ai, bai sang nan dan ma wa na re law. Ndai channel hpe nnan yu hkrup ai, nnan mu hkrup ai rai yang mung, anhte subscribe, like, hte share ni hpe hkrum hpyi dat nngai law. Ndai lam ni hpe sang lang dan ma wa ai shaloi, proof byin na matu gaw, anhte Google kaw e jep yu yang mai hku re. Google kaw e lu na matu gaw, sang lang dan ma wa na matu gaw, anhte screen recording hte bai sang lang dan ma wa na hku re. Anhte dai hpe chye mayu sa i nga jang gaw, Google kaw tam yu ga i, Google kaw e. Google kaw e, requirements for YouTube monetization ngu ai hpe tam dat yu ga. Dai hpe tam dat ai shaloi e, ndai first page kaw nba mu lu i nga yang, YouTube Partner Program, requirements for monetization da. Monetization ngu ai hpa i nga yang, ndai YouTube kaw na mi ai gumhpraw shawk ai le i, gumhpraw lu na matu shawk ai lam hpe tsun ai rai nga ai. Rai jang e, nambat langai hta nba mu lu i nga yang, have at least 1000 subscribers da. Subscribers ngu anhte content ni i, masha na content ni hpe yu ai shaloi, nang hkram ga na page kaw mu lu i, subscribe button dai hpe e, dai hta e, dai kaw e 1000 du ra hku rai nga, tinang na account kaw i, dai subscribers 1000 du ra hku rai nga, bai na nambat lahkawng kaw e yu dat yu ga, have at least 4000 hours of watch time within the past 12 months. Hpa hpe tsun mayu i nga yang, dai shata 12 i lani mi laman hta e, tinang mara da ai contents ni gaw, video ni la i, dai ni gaw, 4000 du ra hku rai nga, dai lani mi laman hta e, tinang na contents ni, shan watch hour i, dai gaw 4000 du ra ai. Bai nna she, ndai nambat masum kaw e, channel or content must adhere to the YouTube Partner Program policies, YouTube Terms of Service, YouTube Spam Policies and Community Guidelines. Tinang mara ai contents ni wa i, ndai nhtan sha e shanhte na program policies ni, terms of service ni i, dai community guidelines ni hte nhtan sha ai hku n mai hku rai nga, shanhte matsun da ai hku sha galaw rai hku rai nga, lama, example hku tsun ga nga yang gaw i, copyright ni la i, copyright n nga ai video ni, contents ni hpe tinang gaw n mai mara hku rai nga, tinang na channel gaw, dai gaw madung rai nga ahkyak ai. Yu ga nga yang, ndai masum gaw ahkyak dik re ai ga rai nga, ndai monetization hpe lu shawk na matu gaw i, lani mi laman hta e, 1000 subscribers, 1000 subscribers gaw, dai mung lani mi laman hta e lu ra ai, bai nna she, watch hour 4000 ma, lani mi laman hta e lu ra ai, rai jang gaw, dai hpe lu galaw sa i, lu jahpring sup sa i nga jang gaw, anhte monetization hpe mai shawk sai hku rai nga ai. Ya na zawn YouTube a lam chye mayu ai, hkaja mayu ai rai yang e, comment hta anhte kasan ni hpe mai san ai hku rai. Ndai zawn re ai social media hte seng na, ya anhte Myen mung kaw nga ai Wunpawng myu sha ni, maigan ga, ya na zawn re ai English ga zawn re ai, n chye ai ni law law nga i, myit lawm ai, rai timung, sang lang dan na masha n nga ai, yawng gaw maigan ga hte hkai sang lang dan ai rai majaw gaw i, ya na zawn myit lu nna mi ai ndai, anhte Jinghpaw ga hte e yawng chye na ai i, anhte Wunpawng myu sha ni yawng chye na ai, Jinghpaw ga hte e sang lang dan ai hku rai sai law.